Bapa yang bertahta dalam kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Yosua 22. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan tuntunlah kami hidup seturut dengan firman-Mu saja. Melalui anak-Mu Yesus Kristus kami meminta. Amin. Joshua nuruh suku-suku si arah timur mulih ku Kanaan. Kenca bage idilo Joshua pulung suku Ruben, Gad ras Manase timur. Nina manbana krina, enggo ilako kendu krina si enggo iperintahkan Musa, suruh-suruhan Tuhan manbandu. Janah enggo ipatuhindu krina perintahku. Kidekah enda sekali pela pernah itading kendu seninandu kala Israel. Enggo metenget kam ngikuti perintah Tuhan di batandu. Genduari, suera si enggo ipadan kena man seninandu kala Israel. Tuhan di batandu enggo mereken keamanan. Maka mulihlah kam kukutandu. Tanah si arah timur Jordan. Tanah si ibreken Musa suruh-suruhan Tuhan manbandu. Ibas si arus iingatdu gelah ipatuhindu undang-undang si ipedahkan Musa manbandu. Kelengilah Tuhan di batandu. Bahanlah kai si ngena Atena. Ikutkan pedahna. Patuhlah manbana. Janah pemuliakanlah ia alu bulat ukurndu ras tendindu. Isuruh Joshua ia krina mulih ku kutana alu pemasu-masuna. Janah ipedahina pe ia krina nina. Mulihlah kam, kuku tandu, mabambue kebayakan, lembu pira, emas, tembaga, besi, rasmbue paken. Kai si enggo ibuandu ibas musuh-musuh du nari, breken deba man seninandu sisada suku. Kenca bage berkat ia krina mulih kuku tanah. Musa enggo mereken tanah timur Jordan man setengah suku Manase. Tapi man si setengah nari enggo ibreken Joshua arah barat Jordan. Radu rasuku-suku si deban. Maka mulih kalak Ruben, Gad ras Manase timur kukutana. Itading kena bangsa Israel si debanna isilo itanah Kanaan. Janah mulai berkat kutanahna Gilead. Si enggo jadi si kerajanganna suera si enggo ipedahkan Tuhan arah Musa. Batar-batar deherkan Jordan. Kenca suku Ruben, Gad ras Manase timur seh Igelilot. Arah bagin barat Jordan denga. Ipajak kena batar-batar galang ras mejile deherkan Jordan. Maka man bangsa Israel si debanna ikatakan nina. Nehanlah kalak si ibas suku Ruben, Gad ras Manase timur. Enggo majakkan batar-batar Igelilot. Deherkan balengta lau Jordan arah sembelah ta enda. Kenca ibagi bangsa Israel si enda pulung krina perpulungan isilo guna laos perang ngelawan suku-suku si arah timur. Jenari isuruh bangsa Israel me Pinehas, anak Imam Eliasar, dahi suku Ruben, Gad ras Manase timur ku tanah Gilead. 10 kalak pemimpin berkat ras Pinehas, sekala ibas tep-tep suku si arah barat. Kala endan dai, kepala keluarga ibas terpukna ras Pinehas. Reh ia ku tanah Gilead, jumpai suku Ruben, Gad ras Manase timur. Ngerana ia ibas gelar krina perpulungan Tuhan nina man kalae. Engkai maka ibahandu si jahat man dibata Israel. Kam enggom berontak man Tuhan, alu majakkan batar-batar enda man bandu jine. Kam lanai ngikutkan ia. Ma ingatdu dosanta ipeor, sangat Tuhan ngukum bangsana alu penakit si engkenain termjelma. Genduari pe mesra denga si akap erkite-kitekan si langakin ia kapndu bias dosa si ilako kendu lanaikin atendu ngikutkan ia genduari. Adi isimbandu Tuhan sendah, labanci lamrawa pagi ia man krina jelma i Israel. Genduari dage, adi tanahdu lakin cocok man ingan ersembah. Reh kam ku tanah Tuhan, ingan kemahna ipajakkan. Pindo deba tanah silit ibas kami. Tapi ulakal isimbandu Tuhan, ulakal ibahandu kami jadi pemberontak, alu kam erbahan batar-batar nambahi batar-batar Tuhan di batanta. Ingat uga akan anak sera langgit ngikutkan pedah Tuhan karena barang-barang si arus ikernepkan. Krina perpulungan Israel iukum erkite-kitekan si la akan ngencamate erkite-kitekan dosana. Ngalui suku Ruben, Gad ras Manase timur, kepala-kepala keluarga suku-suku si arah barat nina. Dibatasi meganjang nakap dibatasi tuhu-tuhu ia kap Tuhan, dibatasi meganjang nakap dibatasi tuhu-tuhu ia kap Tuhan. Itehna kai si ibahan kami enda. Janah ate kami maka kampe meteh saka. Adi ngelawan kin kami man Tuhan, adi lanai kin kami te man Tuhan, ulanai pelepas kami geluh. Adi isimbak kami kin Tuhan, janah adi ibahan kami kin batar-batar guna diri kami jine, man ingan nutung persembahan, entah pe gelah ipake guna persembahan buah gandum, entah pe persembahan persadahan. Tuhan jine lah singukum kami.
Labo tujun kami, ipajakkan kami batar-batar sabab biar kami maka pagin kesusurendu ngerana man kesusuran kami. Nina, lakap lit hubungendu ras Tuhan di bata Israel. Ibahanna lau Jordan jadi baleng kami ras kam kalak Ruben ras Gad. Labolit bagindu ibas Tuhan, jenari banci jadi ilarang kesusurendu pagi kesusuran kami ersembah man Tuhan. Maka ipajakkan kami sada batar-batar, labo man ingan nutung persembahan, entah peman ingan persembahan. Tapi gelah jadi sada tanda man kami ras kam, bage peman krina kesusurenta sira. Maka kami tuhu-tuhu nge ersembah man Tuhan, ilebe-lebe kemahna si badia, rikut peras persembahan persadan. Enda ibahan kami jaga gelah ula pagi ikatakan kesusurendu, maka kesusuran kami labolit urusan naras Tuhan. Si iukurkan kami, gelah kune si enda terjadi kesusuran kami banci ngerana nina. Nohanlah, nini kami erbahan sada batar-batar Tuhan, batar-batar labo guna nutung persembahan, entah guna persembahan gelehan, tapi jadi sada tanda man kami ras kam. Dage labo ate kami ngelawan Tuhan, entah penundalkan ia genduari. Alu majakkan sada batar-batar man ingan nutung persembahan, entah pe persembahan buah gandum, entah pe persembahan gelehan. Labo kami git majakkan batar-batar si deban, lain asa batar-batar Tuhan di batanta si pajak ilebe-lebe kemah perjumpana. Imam Pinehas ras pemimpin-pemimpin perpulungan si 10 kalak si ras ia, kepala-kepala keluarga ibas suku-suku si arah barat. Megi kai si ikatakan suku Ruben, Gad ras Manase timur, janah payo ia kapna. Pinehas anak Imam Eliasar ngerana nina, genduari enggo itah kami maka Tuhan ras kita kap, sabab labo kepe atendu ngelawan manbana. Arkitek-kitekan si enggo ipula Hindu bangsa Israel ibas ukuman Tuhan nari. Kenca bage Pinehas ras pemimpin-pemimpin laos nadingkan kalak Ruben ras Gad i tanah Gilead, janah mulih ia ku Kanaan, ku bangsa Israel, jenari nuri-nuri ia man bangsa payo ia kap kalak Israel jenari ipujina di bata. Lanai icakap kena karena laos erperang gunang kernapkan tanah ingan tading kalak Ruben ras Gad. Nina kalak Ruben ras Gad, batar-batar enda jadi sada saksi man banta krina, maka Tuhan kap di bata. Maka ibahanna gelar batar-batar saksi. Terima kasih Bapa di sorga atas firman-Mu, berkatilah kami ya Bapa. Amin.